Ӕнӕмӕнг медицинон фӕдзӕхстады фонды бюджетмӕ бахӕсдзысты 9 миллиард сомы. Уый тыххӕй фехъусын кодта ӕнӕниздзинады министр Михаил Ратманов хицауады ӕмбырды. Ныхас ма дзы кодтой бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты рацарӕзтмӕ ӕхца чи бахаста, фӕлӕ кӕй фӕсайдтой, уыдоны уавӕры тыххӕй. Икъаты Русланбег бахаста йӕ хъӕппӕрис фӕндаггон картӕ сбӕлвырд кӕнынӕн. Сфидар кодтой сидзӕр сывӕллӕттӕн ӕхцайы фӕрӕзтӕ баххуыс кӕныны фӕтк дӕр. Ӕрыгон журналистты ассоциаци бахаста курдиат хъӕппӕрисджын журналисттӕн хицӕн ӕххуыс раттын. Уый фӕдыл хицауад мыхуыры хӕдзары радих кодта дыууӕ агъуысты ӕвдӕм уӕладзыджы. Хъӕууон хӕдзарады министр Уазиты Хъазыбег ӕрдзырдта аграрон фарстатыл. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ республикӕйы стурвосы нымӕц фӕкъаддӕр. Цӕмӕй уавӕр фӕхуыздӕр уа, уый тыххӕй Мызуры сараздзысты кооператив. Радих ын кодтой 70 милуан сомы. Уымӕй уӕлдай ма иу миллиард сомы радих кӕндзысты стурвос фӕфылдӕр кӕныны ӕмӕ ног техникӕ балхӕнынӕн. Сегодня и количественные, и качественные параметры техники не удовлетворяют требованиям интенсивного ведения сельского хозяйства. Поэтому шаг важный, но очень актуально изучить прошлый, ну, скажем так, отрицательный опыт взаимодействия республики с лизинговыми структурами и сделать так, чтобы было развитие сельского хозяйства и потом не возникли обязательства и субъектов, получивших по лизингу технику, и самое главное республики по этим взаимоотношениям.